Imaynalla khuyamasi, sichus q'ayamincha lluqsiy munayki vendeq, trabajaq o estudiaq chayqa, nuqanchis sigue ruwanachik tiyan kay yachaykunasta, maychus niwanchik. Primero, mayllakunanchik tiyan makisninchikta yakuwan chantapis jabonwan. Kayta phosoqeanachik tiyan chay recién wanchenqa virusta. Hawaman lluqsiqtinchis churakunachik tiyan barbijuta, mana chimpachinapaq ni piman nima unquyta, chaypaq sirvin barbijo. Rantiqtiyki fila ruwaspa uj metro khuskanniyuqta kanayki tiyan khuyamasiykimanta. Kayta ruwaspa puraqpis mana chimpachinakuykichikchu nima unquyta. Sichus qan ch'ojosayki chayqa, ch'ojonayki tiyan brazuykiman, ajinata. Munasqa khuyamasi, tukuy ima rantiqtinchis mayllanachik tiyan yakuwan. Chantapis, chakinchikta zapatusta mallakunachik tiyan pichakuspa uj trapu lavandina yakuyuqta. Kayta ruwaspa nuqanchik cuidakusun, chantapis mana hap'isunchu kay coronavirus unquyta. Qanmanta depende munasqa khuyamasi. Bendiciones.